Kardom, neli B7 along adap birta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta angton pen arju-ik tha. Lumen LP School along habit asonsi mandetlo, thanbang Sejam Thapa. Non birta thepi pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency kaparlo Soblar Hanse arong along Rongthom arat aphan CM Thapa alamchak ateng pen kopi manji birta along pen kahumri dam ahut hadak arong arat lapen school SMC atum pen klardak abirta nangpachinidun. Lasonsi birta kelong ateng pen bangso school along kahumri dam ahut nangpachinidun lake charlibom osomar atum kesung thetanlo lapen charli longvangvedetlo puta nangpachinidun. Lasonsi bangso CM Thapa aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi lapen local MAC Abhijit Kro alanglitum pen prapjin pen school kai ateng kedamverji lapen mesen pen osomar aphan kethan pameji aphan hadak arong arat atum pen choningri. Lason thakthaksi Lumen LP School along kesung katora lake tovar tame ave lapen lang lapen school boundary wall pusitame non anta longdundelang pusi nangpachinidun. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7 lapen birta angton pen langpon-ik tha. To nangli abangke labangso school along president lo di? Kalang lo. Dak Lumen LP School along president lo neli. Si non dak nelitum arong master non atimi nangtoithu, nelitum arong osomar si nahok-etpo si laso master aphan kethe ding atum action enai president ahin pen, kachiningri president ahin pen. Lapen nangli labangso amaster aphan pachevang thunang pu tong puji ma mate kaprek amaster si vang nangpo? Laso master aphan ke pavang thunanglo, belek amaster aphan si nangtoithu te president ahin pen kachiningri. President ahin pen si. Aphrangsi media korte atum dak Lumen LP School along pini arni nangkahumri thek apot choro pajirlo. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan mate Karbi Anglong Autonomous Council along non kacharibom Education EM Sir Richard Tokbi akehai lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom CEM Sir Dr. Tuliram Ronghang alangtum aphan isi choningri alamthe mate pachini alamthe lapu henlo. Nelitum dak Lumen LP School along kedamtang apor ahut ke Moniram Hanse pu amaster si ladak thanbang asai nangklembomlo. Bonsitame alangli abang voluntary retirement endet apotsi puthot alangli adim inut Shyam Thapa pu amaster aphansi ladak nangtoilo. Lapen ke alangli ke kedamtang Agosto chiklo tarik 9 arni si ladak joining kevanglo. Lapen halaso arni sitame nelitum dak student lapen ke guardian plus nelitum SMC kadokave chingrumpet pen isi amei padoponlo. Lapen halaso amei arni sitame nelitum halaso master aphan nelitum than pamelo je nangli pini pen labangso school along un-an ke nangli mena best mate la osomar aphan arnivang lo kethanverji mate nangli duty nangli properly kachiklemverji aphansi nangliphan choningrilo. Lapen ke kedamtang an apor sitame dak inut mesen amaster ason nelitum theklonglelang, lasi nangli abang ke inut mesen pen kam klempo pusi nangliphan ningje thelo pusi nelitum halaso arni sitame alangliphan nelitum choningrilo. Lapen alangli sitame rat athengno lamchak chipilo je neli pini pen labangso school along klem pamepo, arnivang ta neli vangverpo, lo than pamepo pusi alangli ningjelo. Bonsitame alangli halaso arni joining arni vangdet pen aphi sitame alangli non pini arni an ke chiklo joining ta keplenglo. Non pini arni an ta alangli labangso school along ni kep ta alangli duty kachiklemji aphan alangli vangvelang. Lapen ke angbong malom alangli nini thong vangvanglo sitame halaso kevang arni sitame alangli osomar aphan lo thanthe. Alangli osomar atum si amena hem guardian aphan nangchethanlo je master vang sitame amena ke chair chevanpo, veranda along ni lunpo, mobile langrong titi pusi alangli ke lasonsi alangli kacheplang pu. Osomar atum si, student atum si alangli ahem guardian aphan nangchethanlo, lalo. Lasi non abang ke nelitum dak labangso school ke nelitum rong thom school, Suplar Hanse arong, Maine Bey arong, lapen Maine Teron arong. Lasi nelitum la rong thom arat non abang ke ning kipunglo, ning kiduklo. Lasi lapuson a-ot kaheno amaster ke nelitum nangnelo pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom CEM Sir Dr. Tuliram Ronghang aphansi nelitum choningrilo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Sir Richard Tokbi aphan ta nelitum choningrilo. Lapen alangli inut athanbang setsi alangli dak joining kevang cheng arni sitame alangli student athengno lapen rat athengno alangli openly si alangli hor kejun, hor raki lapuson jo. Lasi lapuson a-ot kaheno amaster aphan ilitum dak Lumaini LP School along kechak thekthe pusi nelitum rat ahin pen nelitum chingvai chingsai ponlo lapen lasi Laso master aphan ilitum labangso school pen prapjin pen plung nangpo lapen ke dak lut mesen athan abang nangtoi nangpo pusi nelitum rat pen nelitum choningrilo. Kardom.